Yn mis Mehefin, mi fydd pobl yn teithio bob rhan o'r wlad i fod yng nghyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Pan ddaw yr amser, mi fyddan nhw'n dod yma i'r llecyn godidog yma yn Nant Gwrtheyrn yng nghyfundeb Llŷn ac Eifionydd. Hen bentra chwarel ydy hwn yn Nant Gwrtheyrn, ac yn y tai yma yr oedd y gweithwyr yn byw. Rhai blynyddoedd yn ôl mi oedd y lle'n disgyn yn adfeilion. Nes i rywrai gael y weledigaeth o droi'r pentra'n ganolfan iaith genedlaethol. A dyma nhw'n bwrw iddi. A mae'r rhan fwya'r gwaith wedi cael ei gyflawni. Mae Nant Gwrtheyrn yn ôl yn bentra byw. Ac i fama da ni'n dod i gynadledda. Mae popeth da ni angen ar gyfer cael cynhadledd lwyddiannus yma yn Nant Gwrtheyrn. Ar y chwith i mi, da chi'n gweld tŷ lle mae yna ystafelloedd. Digon o faint i ni fedru cynnal yn cyfarfodydd. Ac yn ar y dde mae'r ganolfan newydd sydd wedi cael ei hadeiladu, ac yn fanno bydd y prif gynadledda a'r bwyd yn cael ei weini. A wedyn tu ôl i mi fama, mae yna lain werdd, a'r gobaith ydy byddwn ni'n codi marquee yn fama ar gyfer y dydd Sadwrn, pryd y byddwn ni'n gwahodd eglwysi'r gogledd i ddod i be dan ni'n alw ar hyn o bryd yn ddiwrnod bach i'r Brenin Mawr. Yn fama, da ni'n gobeithio rhoi y marquee. Ac fel y gwelwch chi, mae yna ddigon o le yma. Wrth gwrs, da ni'n gobeithio am dywydd braf ym mis Mehefin. Ond hyd yn oed os na gawn ni hynny, mae eisiau cofio rhywbeth ddudodd un o'r bobl leol wrtha ni. Pan mae'r haul yn tywynnu, mae'n braf yn Nant Gwrtheyrn. Pan mae'n bwrw glaw yma, mae'n dal yn braf yn Nant Gwrtheyrn. Cael dau goffi latte. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, da ni yng Nghaffi Meinir erbyn hyn, a fel gwelwch chi, dwi wedi suddo i mewn yn soffa ledar yma, tra chyffyrddus. Mae yna goffi da yma, a chroeso gwirioneddol Gymreig gyn staff Nant Gwrtheyrn. Mae rhaid chi ddod yma, i chi gael profi'r rhain drostach eich hun. Wel, dyma ni rwan di dod i'r brif neuadd yn yr adeilad newydd, ac fel gwelwch chi mae hon yn ystafell eang. A mae'r byrddau di cael ei arlwyo, fel mae'n digwydd ar gyfer priodas. O'n i'n meddwl ar y dechrau bod nhw di clywed bod ni'n dod. Yn y stafell yma y byddwn ni yn cynnal yn cynadledda ac yn bita. Ac os da chi'n gofyn i chi'ch hun sut maen nhw'n mynd i wneud hynny, cynnal cynhadledd a bita yn yr un stafell, mae yna i ofn i chi ddod yma mis Mehefin i weld, oherwydd mae staff Nant Gwrtheyrn yn brofiadol iawn ar ddelio hefo sefyllfaoedd fel yna. Mae'n rhaid mi ddeutha chi am chwedl y nant. Mi oedd 'na ddau gariad, Meinir a Rhys, a mi oedden nhw'n mynd i briodi. A'r hen arferiad oedd bod y briodferch yn mynd i guddio A'r priodfab yn gofo chwilio amdani a dod o hyd iddi ar gyfer y briodas. Wel, mi ath Meinir i guddio, a mi ddiflannodd. Doedd 'na neb yn gwybod lle oedd hi 'di mynd, ac oedd Rhys yn torri galon. Beth amser yn ddiweddarach, mi ddaru 'na felltan daro coedan dderw, a hollti'r pren, a tu mewn i'r goedan yn cuddio yr oedd sgerbwd Meinir. A mae'r pren derw yma wedi osod yn y nant i'n hatgoffa ni o'r chwedl honno. Mae yna rhyw fath o orsedd i fyny fama. Ac i ddweud y gwir wrthach chi, dwi'n dychmygu mai yn fama y bydd y llywydd yn dod i ista. Ac ar un llaw iddo fo fama mi fydd y darpar lywydd, ac ar y llaw arall, os bydd yna ddigon o le i'r tri, mi fydd y cyn lywydd. A mi fyddan nhw'n ista fama yn edrach ar yr olygfa yma sydd o mlaen ni rwan. A mae hi'n olygfa arbennig. Mae'n anodd meddwl bod 'na olygfa cystal i'w gweld yn unman yng Nghymru. Byddwch yn onest, mi ddaru chi feddwl am funud bach rwan bod ni wedi symud i ryw westy grand yng Nghaerdydd yndo. Ond yma yn y Nant ydan ni o hyd. Mae'n foethus iawn yma fel y gwelwch chi, a mae'r stafell yma'n nodweddiadol o'r stafelloedd sydd yn cael eu cynnig yn y tai i ni. Mae o'n lle cyffyrddus, mae o'n lle braf, lle deniadol iawn. Dwi'n edrych ymlaen i ddod yma i aros, mi ddylech chi hefyd wneud pwynt o ddod i fod yn rhan o'r cyfarfodydd blynyddol. Dyma sy'n eich disgwyl chi, noson dda o gwsg, a dim traffig tu allan i'r ffenest. Rwan ta, rywun eisiau paned? Wel, maen nhw'n dai braf. Mae'n hyfryd tu fewn. Maen nhw'n glyd, maen nhw'n gyffyrddus. A gylwch, mae'n ymddangos bod nhw wedi dechrau paratoi ar yn cyfer ni'n barod. Maen nhw'n edrych ymlaen at yr amser y byddwn ni yn dod yma. Cofiwch chi ddod i Nant Gwrtheyrn i'r cyfarfodydd blynyddol yn mis Mehefin 2015. Mi ddaw y ffurflenni allan cyn bo hir i chi gael eu llenwi nhw a'u hanfon nhw nôl i ni. Da ni fel staff yn edrych ymlaen i'ch gweld chi. Dewch i'r Nant.